Koṃṃool Irooj. Bar juon koṃṃool. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs, koṃṃool. Hallelujah, hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Koṃṃool, koṃṃool Jisōs, koṃṃool. Leḷọk kaṃṃoolol eo ñan e. Hallelujah. Koṃṃool. Hallelujah, koṃṃool Jisōs. Hallelujah. Koṃṃool. Koṃṃool kōn aolep armej rein aṃ. Koṃṃool kōn mour kein aer. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Eḷap aṃ jouj, eḷap aṃ jouj. Lotok kōm kajjojo. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ilo Sam 24, 1 ḷọk ñan 2 ej ba, lañ im laḷ im men otemjej ilo aer rej an Irooj wōt. Laḷ im ro otemjej rej jokwe, ie rej an. Aolepen men kein rej an. Kwe ej an, ña ej an. Naan ṃwiin, likin ṃwiin, aolepen men otemjej rej pād ilo laḷ rej an. Im jen kaṃṃoolol e im leḷọk bwijin, bwijin, bwijin laṃōj ñan e. Jemaroñ ke laṃōj ñan e ilo ad laṃōje Jisōs kōn men kein rej kōṃṃani ñan kōj. Hallelujah. Ñe inaaj ba juon, ruo, jilu, jen laṃōje, jekdọọn jete kwe, kwōn laṃōje. Ilo ad laṃōje Jisōs. Hallelujah. Jete rej ṃōṇōṇō in laṃōje Jisōs? Hallelujah. Eṃṃan jen jutak bwe jen kwaḷọk laṃōj ke eḷap an power laṃōjḷọk. En boost laṃōjḷọk. Eṃṃan kwōn jutak. Ñe elōñ aṃ utaṃwe, jemān epata. Irooj emeḷeḷe. Hallelujah. Eṃṃan. Pojak ilo juon, ruo, jilu, jen laṃōje Jisōs jilu kōttan. Joñan wōt ippaṃ. Juon, ruo, jilu. Jisōs! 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 Hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt im letok juon alele ad itok aṃ iọkwe iọkwe doon. Karreoik Jemān doon aṃ ippān ro ṃōttaṃ. Ak ro jeram ilo jerbal in an Anij jouj. An Anij ilo Anij jouj. Hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Pastor. Hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Ṃaat in nōbar ej ṃokta ṃōttata ippa. Ṃaat in nōbar. Nōbar eḷap an eṃṃan. Hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Hallelujah. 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 Oh, I belong to the Hallelujah, hallelujah. Eḷap an eṃṃan. Elukkuun eṃṃan. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Leḷọk, leḷọk bwijin kabbokbok ñan e. Hallelujah. Leḷọk juon jaam eṃṃan ñan e. Nōbar eok, nōbar eok. Hallelujah, hallelujah. Leḷọk nōbar eṃṃan ñan e. Hallelujah, hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Hallelujah. Kwōjeḷā, eḷap an eṃṃan. Woo, hallelujah, nōbar eok Jisōs. Jea kaṇe rej ba nōbar, koṃeañ jeḷā ke? Koṃeañ jab lo, rej nōbar. Hallelujah. Eḷap ad kaṃṃoolol Irooj. Nōbar eok Jisōs. Hallelujah. Jej nōbar e. Elukkuun eṃṃan an mour, ej jijet im reilaḷtak. Wow. Koṃṃool, koṃṃool. Kwōjeḷā ejjab ilo nōbar ko an doon. Meḷeḷein kōj jej nōbar e. Men eo eḷap an lukkuun pay attention kake kōj kajjojo. Nōbar ko ad. Jej aikuj jeḷā nōbar. Jej aikuj jeḷā ta eo jen kōṃṃane im leḷọk ñan e. Ijo eṃṃantata ej nōbar eo aṃ. Hallelujah. Kwōj leḷọk nōbar eo aṃ ñan e im ej reilaḷtak im receive. Im ej kōjeraaṃṃan eok. Kwōjaje ta eo ej kōjeraaṃṃan eok kake. Hallelujah. Ilo nōbar in jej jab aikuj mijak. Jej jab aikuj jook. Bwe jej jab nōbar eddoin, jej nōbar wōt Anij eo emour, eo ej pād ilañ. Hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Eṃṃan jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Koṃ maroñ jijet. Hallelujah. Ak ikōṇaan kaṃṃoolol rikaki rein jinem jema. Rej jab kea ke jete armej ej jar. Armej in jerbal ñan Anij. Experience. Ke raar jino, ij tōmak kar bar joñan kaṇe jino ṇe ear kajutak eklejia e. Anij ear kapit er kake. Jerbal eo rej jerbale, im Anij ej bōktok armej ro. Amen. Wiik kaṇe tok, rej jidik, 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 jidik. Jino kōn jidik kōn jidik. Hallelujah. Ña ij itok ñan kajjitōk ko ad, im ñe ij tōmak elōñ ad wōj jiṃor kajjitōk. Eṃṃan jen kotak ilo juon kakōḷḷe. Hallelujah. Ṃool Jisōs. Nōbar eok Jisōs. Ij kile kōrā in rikaki in jinen eklejia in bwe en deblọk kōn kajjitōk kein ad. Hallelujah. Im kajjitōk eo aṃ ikōṇaan bwe kwōn kotak e, kotak wōt ñan peiṃ ñan lōñ. Kotak wōt. Im ba Anij kajjitōk aō eñin kwōjeḷā, epād peiṃ. Kotak wōt peiṃ. Im rikaki in jined enaaj wōnṃaanḷọk. Hallelujah. Jen tōmak e. Jen tōmak Irooj. Hallelujah. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Anij. Jemem ilañ, jota in rainin. Kōmij eñjake aṃ pād ijin. Eḷap an obrak būruōm kōn aṃ pād ijin. Kōmij eñjake juon ṃōṇōṇō eḷap ilo būruōm. Kōn ke kwōj iọkwe ro rej iọkwe eok. Kwōj kōṇaan pād ilo bwiljin ro rej pukot eok. Kwōj kōṇaan kōjeraaṃṃan ro rej pukot eok kōn ṃool in būrueir. Kōmij lukkuun kaṃṃoolol eok bwe kwōpād ijin. Kwōnaaj kōjepḷaak kōm ilo wiik in kōn juon mejatoto eṃṃan kōn ke kōm ar ioon eok ilo Sunday in. Ilo aolepen jikin job ko an rein renaaj ilọk ñan job im kōm kajjojo kōm naaj itoitak ilo wiik in. Kōm naaj ri ṃōṇōṇō kōn ke ededeḷọk aṃ pād ippem ilo wiik in. Ededeḷọk aṃ letok jeraaṃṃan in eṃṃan me kōmij aikuji bwe kōmin pād ie iien otemjej. Eñin mejatoto eo Jetōb Kwōjarjar kōmij lukkuun aikuji bwe kōmin pād ippaṃ aolep iien raan otemjej. Kōn men in elōñ kajjitōk ko im kōmij lukkuun tōmak eok bwe aṃ nōbar eok ilo jọteen in rainin kwōj ipertok elōñ ñan lọmọọr. Nōbar ko wōt aṃ ilo jọteen in ak ro nukum kwōj ipertok er ñan lọmọọr. Āinwōt aṃ ba kwōj iọkwe aolep kōn juon iọkwe epoḷmān. Im kōmij ṃōṇōṇō kake aolep iien. Ejjab ennaan in kōmeḷeḷe kein aō ilo būruōm kajjojo ak jọteen in kwōjeḷā eo joñan būruōm. Aṃ pād ijin im eñjake eok kwōjeḷā eo Anij Jemem ilañ. Bar kalliṃur bwe kwōnaaj pād ippem. Ro me būrueir wōj juon, kwōj pād ioḷapeir. Im elōñ iien kwōj jab eṃṃakūt kōn ke būruōm rekar jab ippān doon, ak aṃ ippān doon ilo jọteen in rainin. Kōmij kaṃṃool kalliṃur in aṃ ke kwōj ba ijo juon ak ruo rej pād ie im būrueir wōj juon, kwōj pād ippāer. Kōn men in jọteen in eḷap aō lukkuun kaṃṃoolol eok bwe kwōnaaj bōk aolep kajjitōk kein am jọteen in. Jisōs, meñe kōmij jab lo eok kōn mejaṃ, ak ilo būruōm kōmij lukkuun eñjake aṃ pād ijin im kōmij lukkuun kaṃṃoolol eok. Kwōnaaj kōjepḷaak kōm kōn juon jọteen Sunday eṃṃan, juon wiik eṃṃan. Kōṃṃan meḷọkḷọk aṃ pād ijin jọteen in ilo wiik in. Ejjeḷọk juon iien kōm naaj Etal ettoḷọk jān eok ilo wiik in kōn ke ededeḷọk aṃ kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan ro raar jab itok kōn būrueir, kwe wōt Anij kwōjeḷā. Men in wōt ij jar bwe kwōn lukwōj kōm kōn to in iọkwe in eṃṃan eo kōmij aikuji. Pād ippān ro nukum rej jañin loloror. Kwōn jouj im bōktok er im lọmọọren er. Eḷaptata kwōn pād ippān. Karōk kōm ilo men ko aṃ Anij. Jipañ rūkaki in aṃ, koṃṃool kōn men in aikuj ko aṃ kajjojo. Meñe iban kōllaajraki ak, O Anij Jemem ilañ, koṃṃool kōn Jisōs Kraist Nejūṃ. Hallelujah. Amen. Ḷap bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Inaaj leḷọk ñan brother eo juon, Deacon Boston bwe en wōnṃaanḷọk bwe jen jino. Inaaj itok ñan part eo juon. Hallelujah. Hallelujah. Jeraaṃṃan bwe jej jab make iaan Anij in ad ej lotok kōj. Eṃṃan jen wōnṃaanḷọk wōt im bar leḷọk nōbar im utiej ñan e. Ilo ad wōj jab ṃōkaj ilo iien in. Eṃṃan ad pād iṃaan mejān. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Ijo kwōj pād ie, wōnṃaanḷọk wōt im leḷọk nōbar ñan e. Anemkwōj. Hallelujah, eṃṃan pād iṃaan mejān. Ejjeḷọk juon iaan men kein renaaj kōjepel kōj jān yokwe eo an. Hallelujah, ekwōjarjar. Hallelujah. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok. Ṃool kōn aṃ jab make ia. Kwōj kwaḷọk dettan jouj eo aṃ iien otemjej ñan kōm. Yokwe eo aṃ. Irooj, kōm kōṇaan kotak aolepen armej rein bwe Barāinwōt ro raar jab kobatok ilo iien in. Enaaj wōj men in lewōj kein am ñan jerbal eo aṃ. Kōjeraaṃṃan kōm bwe kōmin ekkeke ñan kōṃṃane jerbal eo aṃ. Elōñ iien renana ej itōn pukot ḷapḷọk ko am. Āinwōt kōm kanniōk im bōtōktōk. Ak Irooj, kōm kōṇaan kūr ñan āt eo etaṃ ekajoor, āt eo eṃanṃan im kwōjarjar. Bwe aolep jerbal kein me im etaak ko an renana in, kōm kōṇaan cancel ilo etan Jisōs. Kakkure aolepen jerbal kein an rej ṃoṇe kōm kake. Bwe ilo ṃool Irooj, ejjeḷọk juon iaam kōm naaj jako, ke kōm naaj pād wōt ilo lubden peim. Kōm naaj pād ilo side eo aṃ Anij, kōṃṃan armej ro rejerata ilo ṃool. Kōnke Anij kwe eo kwōj ba. Kōjeraaṃṃan kōm bar juon alen ilo am naaj lewōj. Koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Koṃṃool Irooj, kwōjarjar. Hallelujah. Hallelujah. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Ekwe, iban bōk juon iien aetok, inaaj leḷọk ñan rikaki in jemed bwe en wōnṃaanḷọk wōt im bōk jān ijin. Jenaaj jar. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok ilo iien in. Kōmij itok kiiō ñan roñjake naan eo aṃ. Ededeḷọk am nōbar. Eñjake am pād ilubwisim ilo kōjeraaṃṃan eo aṃ. Kiiō kōm kōṇaan pād ijin bwe kōmin roñjake eok Anij. Ta eo kwōkōṇaan kōnono ñan kōm? Būruōm enaaj peḷḷọk kab ḷōmṇak ko am. Jouj im kōjeraaṃṃan kajjojo ro rej roñjake. Eḷaptata karijeram Irooj. In jab kwaḷọk wōt ñan armej rein bwe ren roñjake. Ak eḷapḷọk ñan kwaḷọk ñan eok make Irooj. Elōñ iien ña armej ij likjab ilo elōñ wāween. Ak koṃṃool kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Emaroñ in kajiṃwe mour eo aō ñan kōṇaan eo aṃ. Kapijuknen jān ṃōñū ñan lọpiden, im letok jetōb in mālōtlōt. Ilo etan Jisōs ña ij jar. Koṃṃool wōt. Amen. Ṃokta jān aō naaj ṃaanḷọk wōt im kwaḷọk naan eo an Anij ilo jọteen in ñan kōj, ikōṇaan kōtḷọk ijin ñan juon ak jilu. Eo ren kōṇaan kwaḷọk an testimony kōn Anij in ad an eṃṃan. Ikōṇaan kōtḷọk jidik iien ñan jabdewōt juon im lōñḷọk ñan jilu ro rekōṇaan kwaḷọk eṃṃan an Irooj ñan er. Naan in testimony ko ad ke rej bar ḷōñaj elōñ ilo wāween ad kwaḷọk an Anij jouj ñan kōj. Eñin unin an Anij jouj ñan kajjojo iaad, kōnke jen kwaḷọk eṃṃan eo an ñan ro jet ipeḷaakin. Bwe eḷaññe jejjab kwaḷọk e kōn lọñiir, Jisōs ej ba iban kwaḷọk er iṃaan mejān Jema. Ñe rej jook kake eō, inaaj jook kake er. Im tōḷọk wōt jidik iien, ṃokta jān ad naaj itok ñan naan eo an jọteen in. Iban lukkuun bōk kōj ilo juon iien aetok ilo jọteen in rainin. Ak jenaaj itok wōt ñan naan eo an Irooj ñe ejjeḷọk eṇ ej kwaḷọk eṃṃan an Irooj. Im ikōṇaan bwe jen kōpeḷḷọk Baibōḷ bok ko ad ñan Gospel John. Ilo John Gospel 11 jebta. 11 jebta, 43 ñan 44, 45. 43 ñan 44. Im jaar lo, ikōṇaan bwe jen jiṃor kōnono ippān doon. Mejaia, ṃōjin an ba men in ear laṃōj kōn ainikien eḷap im ba, Lazarus, kwōn diwōjtok. Ḷeo ear mej ear diwōjtok. Eṃōj kūtimi kō pein im neen kōn nuknuk in mej, im juon nuknuk ej pinej mejān. Jisōs ej ba ñan er, koṃwin jeḷat nuknuk ko jāne im kōtḷọk er. Ñe kōnono kōn naan in an Jisōs kōnono, ewōr mour. Ewōr anemkwōj. Elōñ, ewōr emān point ko jenaaj katak kaki. Bwe ilo an Jisōs kōnono ke ej waḷọk men kein ñan kōj ñe ej kōnono ñan kōj. Ak ej kōnono ñan armej. Im ewōr, ej ba, ewōr mour ṃoktata. Ñe Jisōs ej kōnono, ewōr mour. Im ilo eoon in kōjeañ kar kōnono, ta ijin ad, ej kwaḷọk kōn juon bwebwenato in juon eṃṃaan, Lazarus. Ear mej iuṃwin emān boñ. Meḷeḷein ej jino kōt im kōkōrōr. Ak jaar riit ijin ej ba, Jisōs ear ba ñan armej ro, koṃwin jeḷat nuknuk ko an. Im Jisōs ear kōnono ñan e. Ear bar jepḷaak mour eo an ñan e. Jeran ñe ear mootḷọk iien, armej reban kar bar kemouri. Ak kōnke Jisōs ej peik mej kab mour, ewōr ad maroñ ioon men otemjej. Ñe ej kōnono ñan ña ñe ij nañinmej ak mej, mour enaaj bar jepḷaaktok ñan e. Ñe Jisōs ej kōnono ñan e. Ilo eoon in jaar kōnono ej ba, Jisōs ej ba ñan e, ña jerkakpeje eo im mour eo. Jabdewōt eo ej tōmak eō, meñe emej, ak enaaj bar mour. Jisōs ej ba jabdewōt eo ej tōmak eō. Tōmak. Eñin men eo ej kwaḷọk bwe an Jisōs kōnono ñan kōj ilo tōmak, ej waḷọk juon men ñan kōj. Mour enaaj jepḷaaktok ñe jaar nañinmej im mej. Enaaj jepḷaaktok ñan kōj. Im Kraist ej mour eo. Im mour eo ilo kōj ej Kraist, ejjab kōj. Paul ear ba bwe ippa mour Kraist, im mej men in jibadek. Ekar kajjitōk jān mej im kwaḷọk bwe mour eo ilo e eṃṃanḷọk ippān. Bwe ej mej im enaaj mour ilo Kraist. Kōnke Jisōs ej mour eo. Im mour eo ippān Lazarus ke ear jepḷaakḷọk, Ej mour eo ilo Kraist. Im ke Paul ej kwaḷọk naan ej ba, bwe ippa mour Kraist. Ej mour eo ejja mour in wōt. Ear jepḷaakḷọk ñan Paul ilo juon mour in kwōjarjar im wānōk. Ear mej ilo kanniōk. Mej ilowaan. Ak ke Jisōs ear kōnono ñan e ilo iaḷ eo an, ear bōk mour. Mour indeeo. Im ej bar ba ijin, ña bread. Bread eo. Meḷeḷein ke bread eo ej letok mour ñan armej ñe rej ṃōñā. Ñe ejjeḷọk ṃōñā, armej reban mour. Im Jisōs ear kōṃṃane waanjoñak in, kōṃṃane parable in kōn ke ej kaalikkar ke ejjeḷọk bar mour ippān bar juon armej. Ejjeḷọk ṃōñā eṃṃanḷọk jān e, āinwōt ej ṃōñā eo ñan ad. Ṃōñā ko ilo laḷ in, pilawā im raij, rej ñan kanniōk. Ak pilawā in Jisōs ear kōnono kake ba, ña bread eo. Ej kōnono kōn bread eo ilo mour in jetōb. Aolep iien jej itok ñan e, jeban kwōle. Tōmak. Ej ba, eo ej tōmak eō, meñe emej, ak enaaj bar mour. Ke ear ikkūr ñan Lazarus, ej ba, koṃwin ikkūr ñan e, Lazarus, diwōjtok. Ej jorjor nabōjtak. Ak emān boñ in ear pād ilo lōñ. Wōn ej kōṃṃan men in bwilōñ ko? Ejjeḷọk. Im jej jeraaṃṃan bwe Anij in ad ke eḷap an kajoor. Im emaroñ kōṃṃan men otemjej. Im emaroñ kōjerbal kōj ñan men in bwilōñ ko ñe jej tōmak. Āinwōt an ba ijin, tōmak. Eo ej tōmak eō, meñe emej ak enaaj bar mour. Kraist ear itok kōn mour in ñan kajjojo armej bwe ren mour. Ilo Jon 10:10, iar itok bwe ren bōk elōñ im bōk mour. Ren bōk mour im bōk elōñ. Ilo ukok juon ej ba, im bwe ren bōk jeraaṃṃan eo epoḷ. Ke Jisōs ear itok, ear itok bwe en letok mour im maroñ in letok jeraaṃṃan eo ejjeḷọk jeṃḷọkin. Ak ej ba Setan ear itok im ṃan im kọkkure. Ear itok im kọkkure kōj, ak Jisōs ear itok im letok mour. Kōn ke eo ej mour, mour eo epād ippān, ejako mour eo ippān Setan. Ej ba bwe ri kọọt ej itok wōt im kọọt im ṃan im kọkkure. Jisōs ej ba ña ij itok bwe aolep ren bōk mour im bōk mour eo epoḷ. Ilo Jud, ikōṇaan bwe jen kōpeḷḷọk ñan Jud, kōnono ippān doon. Ilo Jud 1 jebta 21 eoon. Bok ṇe wōt ej iturin wōt bok ṇe ej kōjeṃḷọk, Revelation. Ilo Jud, Jud 1:21. Ñe eṃōj ad lo Jud 1:21, jemaroñ ke jouj im bar kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Im pād wōt ilo yokwe eo an Anij ilo ami kōttar ad Irooj Jisōs Kraist, bwe kōn tūriaṃokake eo an enaaj lewōj mour indeeo. Jab bar etal ñan bar juon yokwe, bwe ejjeḷọk yokwe āinwōt yokwe in an Jisōs. Yokwe eo eṃool. Yokwe eo ej ñan indeeo. Im tūriaṃo bok in ej ba, im pād wōt ilo yokwe eo an Anij. Im pād wōt ilo yokwe eo an Anij. Jab ettā, jab itoitak bajjek. Pād wōt ie. Im ej ba, bwe kōn tūriaṃokake eo an enaaj letok mour indeeo. Ilo ad pād wōt ilo yokwe in an Anij, āinwōt ej mour eo epoḷ emān, im mour eo, mour indeeo. Im ñe jej naaj pād wōt ippān, kōn tūriaṃokake eo an enaaj letok mour indeeo. ilo jouj im iọkwe eo an. Im Jisōs ej kōnono, ewōr mour. Im ñe Kraist Jisōs ej kōnono, ewōr jeorḷọk bōd. Jeorḷọk bōd jerọwiwi. Ejjeḷọk juon ej jeorḷọk bōd jān armej. Jisōs wōt ej jeorḷọk bōd. Ilo Luk 7:48 jenaaj lale. Luk 7 jebta im 48 eoon. 7:48. Jen kōnono ippān doon ilo 48 eoon. Ilo 7 jebta ilo bok in Luk. 48, jen kōnono kiiō im ej ba, innām Jisōs ear ba ñan kōrā eo, eṃōj jeorḷọk jerọwiwi ko aṃ. Jisōs ear kōnono ñan kōrā in im ear jako jerọwiwi ko an. Im bwebwenato in ke, ej bwebwenato kōn Saimon Parisi eo. Unin kūr in ñan e, ejjab bwe ren kōṇaan bōk katak jān e, ak kōn aer aujili Jisōs. Im ke ej jino kōjota eo ilo Jisōs ear kōṃṃane, ear deñḷọk kōrā in ekiyoñ. Im ear itōn kọọl neen Jisōs, im jino kapit neen, im aolepen ānbwinnin, bōtaab bar neen wōt, barāinwōt ekar jab katutuki. Ear kapiti aolepen im ḷak ṃōj, kōṃōrāiki neen kōn kooḷ in bōran. Ear jab kapit wōt e, ak ear barāinwōt kōṃōrāik neen kōn bōran. Elōñ armej raar lukkuun kōnnaan kōn kōrā in im kabwebweiki. Ej aṃ kọkkure men in ke elukkuun ḷap oṇāān. Emaroñ kar bar uke aṃ ḷap bwijin jāān rej waḷọk. Ak ekar lutōk im kapit neen Jisōs. Kōnke ear tōmak Jisōs. Im Jisōs ear ba ñan e, ejako jerọwiwi eo aṃ. Ak ear jeraaṃṃan ilo mour in Jetōb. Jerọwiwi an juon armej, ejjeḷọk emaroñ joḷọk e. Ejjab rikaki ro ami, ejjab aolep ro reban joḷọk e. Jisōs wōt emaroñ jeorḷọk jerọwiwi ko ad. Ñe Jisōs ej kōnono, ewōr aenōṃṃan ñan ro erup būrueir. Ñe elōñ iien jej lukkuun rup būrueir kōn men ko me reppen ñan kōj, im eḷap an jorrāān būrueir, ekwe jen kūr ñan Jisōs, kōtḷọk bwe Jisōs en kōnono ñan kōj. Bwe ilo iien eo ej kōnono, ewōr aenōṃṃan ñan kōj. Ejako inepata ko raar itok ñan kōj. Bōlen kōrā in ear roñjake an Jisōs kwaḷọk ilo bar jet iien ṃokta. Ear wōr tōmak ilo ippān kōrā in. Ke ear roñ ke Jisōs ej itok, ke kōrā in ear roñ, ear aikuj bwe en ilọk ñan ṃwiin ṃōn Parisi Saimon. Ear itok im ñan ippān. Im jen ṃōk lale ilo Rom 10:9 āinwōt an Paul kwaḷọk. Rom 10 jebta im 9 eoon. Eḷaññe eṃōj ad loe ippān doon, jen kōnono ippān doon kiiō. Eḷaññe kwōj kwaḷọk kōn lọñiṃ Jisōs ej Irooj, im tōmak ilo būruōṃ bwe Anij ear kōjerkakpeje jān ri mej, kwōnaaj bōk mour. Tōmak ilo būruod, kwaḷọk bwe Jisōs ej Kiiñ, im ej Irooj, im ej Anij, ej ba jenaaj bōk mour. Tōmak ej kōṃṃan bwe Mour eo ilo Kraist en pād ipped. Ñe Jisōs ej kōnono, ej wōr aemōur, ej wōr jeorḷọk bōd, ej wōr aenōṃṃan. Jisōs eḷap an kōṇaan bwe en kōnono ñan kōj. Aolep iien ekōṇaan bwe jen kōnono ñan kōj. Ak edik ear kōpeḷḷọk lọjilñin in bwe jen roñjake ainikien an kōnono. Elōñ men ko rej pād ipped raan ñan raan. Aikuj ko ad, nañinmej ko ilo kōj. Im Jisōs ej lukkuun kōṇaan kōnono ñan kōj. Ak eban make kōnono eḷaññe jejjab kōpeḷḷọk lọjilñin ñan roñjake. Ejjab āin Jisōs wōt armej ro rekōṇaan men kōṃṃane. Jeran ñe ekar letok mour, jeran ñe eḷap kajoor ippān bwe en kōṃṃan aolep men, ak eban. Enaaj kōttar wōt ṃae iien jej kōpeḷḷọk būruod kab kōpeḷḷọk lọjilñin ñan roñjake ainikien an kōnono. Innām enaaj kōnono. Im men eo jej aikuji enaaj waḷọk ñe Jisōs enaaj kōnono. Ak ñe jejjab kōtḷọk bwe Jisōs en kōnono ñan kōj, ak jej itoitak im kōnono bajjek waan, ejjeḷọk tōprak. Jeban lo mour, jeban lo jeorḷọk bōd, jeban lo aenōṃṃan im jokane ilo mour ko ad. Elukkuun kōṇaan kōtḷọk kōj bwe jen anemkwōj im ṃōṇōṇō. Ak eḷap ad dāpij lọjilñid kab ḷōmṇak ko ad bwe jekōṇaan wōt ḷōmṇak kōn kōj make bwe jeban. Ak ilo ṃool ke jeban. Jisōs wōt emaroñ kōṃṃan men otemjej ñan kōj. Eṃōj Jisōs ear kūr kōj im kōjerbal kōj im ej ba ñe jej tōmak enaaj kakajoor kōj. Ak jen leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Āinwōt aō kar ba iban kūr kōj ilo juon iien. Ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōjeṃḷọk iien kabuñ in ad kōn 20321. To ar kōttar wōt ilo marok bwe meram ej romaak. To ar kōttar wōt ilo marok bwe meram en romaak. Etto an men ko renana dāpij kōj ilo marok. Wōr ilo marok Jisōs eṃṃan kajoor wāween ej jouj im mour. Men ko ralukein kōj kōṃṃan kōj im wōt ilo kōj kiiō meram, kiiō meram ej romaak ḷọk Jisōs en kōpeḷḷọk eok im kōn ainikien ej kūr eok. Tok ñan e im jab bar bōd. Wōr ilo mour Jisōs eṃṃan kajoor wāween ej jouj im mour. Men ko ralukein kōj kōkāāl kōj im wōt Im rupe kiiō ko aō kōnono eddān aṃ iọkwe. Kwōjarjar ko letok ri-ḷọk oṃor Jisōs eṃṃan kajoor wōt enaaj jouj im oor rupe me en ko raar lukwōj kōm kōkāāl kōm wōt ilo kwe. Kwaar lọmọọr in ro kōm, kwōn tōl kōm iṃaan mejaṃ aṃ Jetōb bwe en katakin kōm bwe am merammer ro ṃaak. O Ri-lọmọọr, O Ri-lọmọọr Jisōs, koṃṃool Jisōs, eṃṃan kajoor wōt enaaj jouj im oor rupe me en ko raar lukwōj kōm kōkāāl kōm wōt ilo kwe. Kwōn kepaak kōm, kwōn kepaak kōm Jisōs eṃṃan letok ñan kōm kōn aṃ jouj ñe kōm kūr kwōn roñjake kōm. Letok aṃ aenōṃṃan. Ippān doon ilo kọrọs, O Ri-lọmọọr. O Ri-lọmọọr, hallelujah. Mọọr Jisōs eṃṃan kajoor wōt enaaj jouj im oor rupe me en ko raar lukwōj kōm kōkāāl kōm wōt ilo kwe. Bar ippān doon ilo kọrọs ṇe. O Ri-lọmọọr Jisōs. Hallelujah. An kajoor wōt enaaj jouj im oor rupe me en ko raar lukwōj kōm kōkāāl kōm wōt. Ilo kwe. Jemem eo ej ilañ, en kwōjarjar etaṃ. En itok aṃ aelōñ. Ren kōṃanṃan ankilaaṃ āinwōt ñan barāinwōt ioon laḷ. Rainin kwōn letok ñan kōm kijem rainin. Im joḷọk amewōj ṃuri ippaṃ, āinwōt kōm ar jeorḷọk an armej ṃuri ippām. Jab kadeḷọñ kōm ilo kapeel. Lọmọọren kōm jān eo ri nana. Bwe aṃ aelōñ im kajoor im aiboojoj indeeo. Amen. Ejeṃḷọk iien eo ad. Inaaj jar, inaaj leḷọk ñan tikōn rein ñe rej wōnṃaanḷọk.